Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Eka Sofyandi. Nah, pada video kali ini kita akan ngebahas topik yang sering banget dijumpai di masyarakat, tapi masih banyak nih yang belum paham, yaitu batuk efektif buat bantu ngeluarin dahak pada pasien TB paru. Nah, jadi gini guys, penyakit tuberkulosis paru itu atau biasa disebut TB paru disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Nah, penyakitnya itu nyerangnya ke paru-paru dan bikin si penderitanya itu jadi batuk-batuk terus, bahkan kadang ada yang sampai batuk berdarah gitu, keluar darah. Nah, salah satu masalah yang sering dialami pasien TB paru ini adalah spuntum atau dahak yang menumpuk di saluran pencernaan gitu. Nah guys, kalau si dahak itu nggak dikeluarin gitu, paru-paru ini bisa penuh dengan lendir gitu. Jadi napas aja susah gitu, jadi bikin sesak napas. Makanya penting banget nih buat kalian tahu gimana sih cara batuk yang efektif biar si dahaknya itu keluar gitu. Nah, sekarang kita akan bahas dulu apa sih batuk efektif itu. Nah, batuk efektif itu jadi bukan asal batuk kayak gitu kan, tapi ini tuh teknik batuk yang terarah gitu, biar si dahaknya bisa keluar dengan maksimal tanpa bikin capek atau nyakitin dada. Nah, caranya itu gampang banget. Yang pertama, kita tuh ambil napas lewat hidung, kemudian tahan sekitar 2-3 detik, lalu batukkan pelan tapi kuat dari dada, bukan dari tenggorokan. Nah, kalau dahaknya udah naik, buang ke tempat yang aman kayak wadah tutung atau dahaknya gitu, jangan dibuang sembarangan. Kalau dilakuin rutin, si paru-paru ini bisa jadi lebih lega gitu, napas juga jadi enteng dan oksigen bisa masuk lebih lancar. Nah, kalian tahu nggak sih, berdasarkan penelitian Ibu Ida Fauzia dan kawan-kawan tahun 2021, latihan batuk efektif ini benar-benar ngebantu pasien TB banget ya buat ngeluarin si dahaknya itu. Setelah dilatih batuk efektif secara rutin, nah pasien ini dia jadi jarang sesak dan tidurnya juga lebih nyenyak gitu. Teknik ini tuh gampang banget diterapkan, nggak butuh alat, nggak perlu biaya, jadi cuman kemauan kita aja dan rutin latihan aja gitu. Jadi guys, perlu diingat, latihan batuk ini tuh nggak bisa gantiin obat TB ya. Jadi pasien tuh tetap harus minum obat secara rutin gitu, sesuai jadwal. Nah, tapi latihan ini tuh bisa bantu banget biar penyembuhannya tuh lebih cepat gitu. Dan buat kita yang sehat juga jangan lupa kebersihan, rajin cuci tangan, dan hindari kontak langsung sama orang yang batuk terus tanpa masker. Oke, jadi intinya batuk efektif itu cara simple buat bantu pasien TB paru ngeluarin dahak dan ningkatin kenyamanan napasnya gitu. Kalau ada keluarga kalian, tetangga, atau pasien yang lagi pengobatan TB, bisa deh kalian bantu gitu, kasih tahu atau bantu edukasi buat mereka latihan batuk efektif ini. Nah, biar paru-parunya tuh bersih, napasnya lega, dan proses sembuhnya makin cepat gitu. Sekian dari saya, mohon maaf jika kurang menarik. Makasih udah nyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.